Ha'u-nia naran kompletu ne'e José António Belo Taraleu. I ha'u moris iha Baucau, Fevereiru 1972. Ha'u eskola iha SD, SMA, SMA iha Baucau. Depois ha'u mai eskola iha Dili, universitáriu, UNTL. Infelizmente, ha'u la konsege akaba ha'u-nia estuda, ha'u-nia eskola iha nivel superiór. Tanba ha'u to'o, ha'u-nia teoria remata, mas tanba hetan kapturasaun no tama kadeia iha 1995. Entaun, ha'u bá fila fali UNTL, UNTIM iha momentu ne'ebá. Kuandu sai husi komarka iha 96, bá iha UNTL, ou universidade, iha Caicoli ne'e. Parte responsavel universidade nian hatete katak ita-boot la iha direitu uitoan atu eskola tan iha eskola Universidade Indonézia ninian. Ne'ebé ha'u akaba hela ho la iha diploma. Mas kontente. Mezmu ku diploma la iha, hetan nasaun ida. Ha'u deside ida-ne'e antes de ukun an. Se ita-boot sira lee livru ida bolu Little Dirty World, hakerek, ou nia autór maka jornalista ida husi Austrália, naran John Martinkus. Nia kuandu bá entrevista, bá hasoru komandante sira iha ai-laran, iha Janeiru 1997. Momentu ne'e ami subar iha diresaun ida Wailili nian. Besik eskola SMP nia leten bá. Iha ne'ebá, nia entrevista, i ha'u deside. Mas antes ke deside ne'e, ha'u-nia komandante, liu komandante, nia la'ós komandante de'it, nia ema ida ne'ebé bele halo nia funsaun iha kualkér momentu. Komandante Daitula, nia husu ami ida-idak. Dehan hanesan ne'e, depois de ukun an ita-boot atu sai saida? Perguntas ne'e ba ami ida-idak. Karik ita-boot sira konsege hakat liu mate tama iha faze independénsia. Ha'u-nia resposta iha momentu ne'ebá hakarak sai jornalista. I nia hakerek livru ne'e. Livru Little Dirty World ne'e, fa'an hela iha Timor Plaza, iha ne'ebá hakerek klaru, katak ha'u deside antes de ukun an. Tanba hakarak sai ponte entre ki'ik ho boot, kiak ho riku. Ema ne'ebé iha podér, ho ema ne'ebé maka povu baibain. Tanba ida-ne'e mak ha'u deside an sai hanesan jornalista iha momentu ne'ebá. Depois mós haree ba iha kolega sira ne'ebé kontribui ba ita-nia luta. Atu fó onra ba sira. Sira-nia servisu sira iha ne'ebá ba ita-nia rai. Entaun maka ha'u deside hili dalan atu sai jornalista. I ha'u estuda jornalizmu ne'e husi halo. La'ós husi akademia ida ou ka nasaun ida, mai husi ema sira ne'ebé maka sai jornalista boot, manán Rory Peck Award. La'ós ema ida de'it, rua de'it, husi kolega saudozu Max Stahl, Alan Nairn, kolega barak ha'u pasa ho sira. Aprende barak husi sira. Ha'u la iha be, hanesan bele hatete dehan be, servisu be, iha hanesan la iha, ha'u servisu khusus de'it ho kolega jornalista sira-ne'e, ha'u lori sira ba ai-laran. Sira barak mate, kolega sira barak mate. Ikus liu Max. Ida naran Maria Kolprin. Nia mós mate iha Rúsia. Ha'u servisu sira ne'e, aprende barak husi kolega sira-ne'e. Ha'u la iha be, la hetan formasaun jornalista ninian hanesan kolega sira ohin loron. Bá eskola iha, hanesan, iha formasaun akadémiku. Ha'u-nia formasaun ne'e husi buat ne'ebé ha'u halo. I aprende barak ho Max. Husi siénsia tradutór ba nia. Depois, aprende oinsá hasai imajen, halo notísia. Ohin ha'u konsege sai jornalista di'ak tanba husi kolega sira-nia tulun. Foin hasoru malu Max ne'e oin ho oin, ne'e iha Agostu 1999. I Max mai iha ne'e, depois hasoru malu tiha ho nia, nia mai ho nia oan-mane ida. Ben mak ne'e ka. Depois nia mai, ami hasoru malu tiha, halo kobertura, ko'alia ba malu. Depois, halo planu oinsá halo kobertura depois de eleisaun, pós eleisaun, pós de, hanesan ne'e momentu ne'e situasaun manas ona. Milísia ho TNI halai tun sa'e, manas situasaun hanesan. Bele hatete dehan be, Nasoins Unidas fó responsabilidade ba iha Brimob sira atu garantia seguransa, mas la nasa tiha ona ka sira fó, sira hola parte tiha ona iha hanesan ne'e. Entaun, ami halo filmajen, Max iha kámera rua. Ida nia lori, ida ha'u mak lori. Ba momentu ne'ebá mini DV, ne'ebé Sony. Entaun, ami hahú halo filmajen. To'o tempu evakuasaun populasaun husi sira-nia uma ba iha UNAMET uluk. Depois, atividade polísia ninian, tentara ninian, milísia ninian. Ami halo filmajen, mas ami rua tenke subar mak halo filmajen. Ida-idak halo ninian, subar. I to'o tempu ida ami tenke evakua hotu ba iha UNAMET. Momentu ne'ebá ne'e, ho Alan Nairn, ho kolega sira João, Bernardo João. Ami halai iha, ha'u halai ba subar, sira bá foti ha'u iha uma, tanba milísia bá ataka ha'u iha uma. Entaun, kolega sira bá evakua ha'u, lori bá subar iha Delta. Entaun, iha ne'ebá maka ami, Max mós kontaktu Alan. Entaun, sira, ami rua Alan mai fila fali, mai tesik mai, mai tama tiha UNAMET. Ami tama tiha UNAMET, Max mós momentu mai hotu UNAMET, i kolega jornalista barbarak hotu iha UNAMET laran. João Martins hotu, ami hotu-hotu hamutuk hotu iha UNAMET. I to'o tempu ida, ONU deside atu retira husi Dili. Atu retira husi Dili ne'e mak ami rua Max ko'alia ba malu. Dehan katak ita rua tanba tempu ita la hatene serteza bainhira maka situasaun ne'e remata. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u simu telefone ida husi Xefe Estadu Maiór das FALINTIL momentu ne'ebá, Taur Matan Ruak. Husu karik jornalista ruma iha ka lae. Ha'u dehan iha. Bele buka dalan ka lae, sira balun hela, balun evakua karik balun hela. Entaun maka ami rua Max ko'alia ba malu, Max deside hela. Mas antes nia deside, nia tenke lori uluk nia oan-been bá entrega ba Dom Carlos Filipe Ximenes Belo. Bá entrega tiha ba Amu Bispu. Depois, hotu tiha ida-ne'e, ami rua sa'e ba Dare. Kalan ami rua sa'e ba Dare, ami rua halai sai, sa'e husi mota oan ne'e. Ami rua sai sa'e ba Dare. Depois bá hamutuk ho Señór David Dias Ximenes sira, Señór Paulo de Fátima Martins, Señór Leandro Isaac sira, Avelino Coelho, ho Padre João Felgueiras, Padre João Martins, ho Mana Maria Dias, ninia mama, ho nia alin sira. Depois ho família señór enfermeiru ida, ne'ebé nia feen TNI tiru mate. Iha momentu ne'e ne'ebá. Ami rua filme atividades ne'ebé maka populasaun sira, situasaun ne'ebé populasaun enfrenta, evakua, sira refújia sa'e ba Dare nian ne'e. Sira-nia moris, depois haruka kasete ne'e ba Austrália. Filme hotu tiha, tenke tun mai ba hatama ba iha nasaun nia be misaun Austrália ninian ne'ebé agora iha embaixada Austrália nia fatin ne'e. Depois maka kolega sira balu iha ne'ebá, haruka ba Darwin, Austrália. Depois iha ne'ebá maka foin prosesa edisaun i sira hanesan. Iha momentu ne'ebá ne'e buat hotu-hotu manuál. La iha WhatsApp, la iha Facebook, la iha email, entaun ó tenke hakerek ho liman hotu informasaun, tenke tau iha kasete nia kotuk, saida mak iha laran, depois ó tenke hakerek informasaun iha surat-tahan ida, depois tau iha envelope haruka. Depois ami husi ne'ebá, loron, loron haruka kasete. Ami mai tun iha Dare, filme iha Dare, depois filme tun mai filme iha Dili laran atividade milísia sira-nian, tentara sira na'ok sasán, populasaun nia sunu uma, ami rua halo filmajen kompletu, to'o INTERFET tun. Depois, iha 2003, maka ami rua maks. Iha momentu fó hanesan hotu tiha husi Dare hotu, maks fila ba Inglaterra, ha'u hela, nia rai hela nia kámera oan ida ba ha'u, hodi halo servisu. Mas momentu ke hanesan mós ha'u iha kámera ida mai husi Associated Press. Sira fó kámera mini DV ba ha'u uza. Sony. Entaun, servisu ho sira, hanesan halo kobertura nafatin, to'o tempu ida maks mai fila fali iha 2003. 2002, iha restaurasaun mós maks mai. 2003 ne'e, nia mai ne'e maka hela metin. Iha 2004 ne'e, ami hahú estabelese. 2003 ami hahú prosesu para estabelese nasaun nian ne'e, KAMS-TL ne'e. Ne'e ho ajuda husi Padre João Felgueiras ho Padre João Martins. Ami hetan fatin ki'ikoan ida iha Taibesi, Sentru Juvenil Taibesi. Sala oan ida sira fó ba maks, dedika khusus ba maks, tau sala, salaun maks tal. Iha ne'ebá mak sira fó fatin ne'e ami rua tau hahú halo servisu. Rekolla uluk kasete ne'ebé maks ninian husi York Television, televizaun York, ne'ebé mak uluk maks filme fó ba. Depois, husu fila fali imajen sira ne'ebé mak uluk maks halo dokumentasaun ba 12 de Novembru nian. Sira ne'e, depois, hahú uitoan, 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 to'o tempu ida kasete hahú barak, fatin ladún sufisiente ona. Entaun maka ami rua maks bá ko'alia ho, momentu ne'ebá maks ko'alia ho Señora Christy Stewart Gusmão, ho Mana Seo Federe, Mana Lourdes Dare, i hetan apoiu másimu husi Señór Ministru Negósiu Estranjeiru iha momentu ne'ebá, agora atuál Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Entaun maka ami rua hetan espasu ida iha Salaun Memorial Hall, Farol, hodi muda ekipamentus ho hanesan ne'ebá ona, ba kasete sira ne'ebá ne'ebá. I bá to'o tiha ne'ebá, antes ke bá ne'ebá, ami hetan ona ema na'in-rua, joven oan na'in-rua ka na'in-tolu mai voluntáriu. Ida mak kolega naran Marcelino Pereira. Ida tan Marcelino ami koñese iha Dare kedas. Ne'ebé mai servisu hamutuk. Depois ida seluk mana na'in-rua biin alin hela iha Becora. Besik Señór João Soke sira-nia uma sorin. I sira rua biin alin maka bá apoiu administrasaun, hanesan ne'e, ne'e voluntáriu de'it. Depois osan hotu-hotu mai husi Max ninia hanesan, ninia be, ninia osan rasik, osan bolsu. Tanba momentu ne'ebá Max manán prémiu ida, Rodi Peck Award. Ne'e maka hodi osan uitoan ne'e maka nia finansia atividades ne'e. Ha'u servisu voluntáriu durante 2003, 4, 5, to'o 2006. La'o hanesan ne'e de'it. I momentu ne'ebá ha'u hanesan diretór. I Max maka hanesan board, hanesan la'o-la'o to'o hanesan kolega Júlio Aparício, Erler, Nil, Olito, Paizino sira, Kamstel aset ida nasaun ninian. Aset ida-ne'e ne'e, rai hela istória ida ke iha ne'ebá, ne'e osan mean ida. Povu ida kuandu la iha ninia istória, iha problema boot. Istória ne'e hanesan rin ida para atu tongka nasaun ne'e forte. Entaun ita tenke halo oinsá para istória ida-ne'e jerasaun ba jerasaun ne'e asesivel. Para sira hotu-hotu aprende sira-nia istória rasik. Aprende sira-nian. Ita bá aprende. Agora daudaun ne'e ita-nia oan sira la lee, la iha istória. Iha eskola la hanorin istória. Iha problema ida-ne'e. Ha'u hanoin ha'u husu Kamstel atu bele prodús konteúdu barak liután, hodi bele servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun ka UNB de'it, hodi bele hanorin ita-nia istória ne'e ba ita-nia oan sira, iha eskola sira. Tanba ita bá estuda barak liu husi Trans TV, SCTV, Orange TV ho Nest ka, ou ka, K-Vision ka, halo invazaun foun ida mai iha ita-nia rain. Entaun, Kamstel iha papél atu halo ida-ne'e. Oinsá mak ita-boot sira fasilita ida-ne'e. I parabéns ba iha Kamstel, tanba Kamstel konsege lori nasaun ba mundu. Antes ke ami sira média halo, maibé Kamstel konsege liu tiha ona ida-ne'e. Rekoñesimentu husi UNESCO. Ne'e la'ós buat ida ke fasil. Esforsu ne'ebé ita-boot sira na'in hira halo iha ne'ebá ne'e, ne'e lori la'ós de'it Kamstel, nasaun ne'e. Nasaun ne'e bá ne'ebá, nasaun ne'e líder ne'e, memória ita-nian ne'e iha ne'ebá, iha UNESCO. Jadi, UNESCO nia rekoñesimentu ba ita ne'e, ba ita orgullu. Ne'e ita-boot sira, ne'e la'ós tuur-tuur ita-boot sira tau bandeja fó ba ita-boot sira. Esforsu mak konsege ida-ne'e. Ne'ebé ita hotu-hotu tenke orgullu ba iha lideransa Kamstel nian. Husi saudozu Max mai to'o sira ne'ebé agora servisu ne'e. Sira ne'ebé hahú, sira ne'ebé mak kontinua, sira ne'ebé maka pertahankan ne'e. Ne'e ida-ne'e ne'e, ita hotu-hotu hanesan timoroan debe sira. Entaun, ha'u dala ida tan husu ba Kamstel atu bele ajuda liután Estadu, governu, oinsá maka fasilita ita-nia oan sira asesu ba ita-nia istória. Servisu hamutuk ho Museu da Resistência, ou ka Museu Nasionál ka, ne'e, para atu bele oinsá lori liután ita-nia istória ne'e. Dehan katak hanesan Max baibain dehan, istória vivu. Ne'e, ba ita-nia ema sira.